trí dó haon náid beabh roimh seo bhriain ag Léirmheas ar leabhar dar bannam My Father the Pornographer, Maithrean Pornography, le Chris Offutt, script scríbneoir cáiliúil telefíse. Faoin athair Andy Offutt cuaig. Ba scríbneoir athair a scríb in roinnt seanraí ach ba é seanra na pornografíochta in nár scríb sé faoi anam neochaí cleitte 7 is chosúil an seanra ba mhó síime thó. Teaghlaigh a deir na teiripéirí coinníonn siad i ngnómhaid is fíor sin aine arbas teaghlach dó taicí sé sin. Deireadh scríbneoirí an rud céanna chus tugann teideal an leabhar seo, My Father the Pornographer, le fad bheatha taithí le tuiscint. Labhraíonn an rud thar a cheann féin res ipsa loquitur. Má tá an Léirmheas stóir seo ag comhairibh i gceart. Scríobh Andrew Jefferson Offutt a chuaig 364 pornografíochta sula bhfuair sé bás sa bhliain 2013. Agus na céadta eile nár fhail siú a riamh. D'fhiocfadh sé leabhar a scríobh tuaibhiste de 3 lá dom a dhá. Chuine sé ábhar in leabhar nótaí tríáine. 800 de na nótaí seo tionmatha curtha ar leataobh is dócha do chuirsií ar bhuail corportha ban. Bhí caint ar áiscáin ban mar is deir an Léirmheas dóir na Binders of Women. Ba é a fashion dílis ná sáidmhaisceachas ach bhí sé anán scríobh faoi slíodannaí feitiseí agus suimhneosannaí le deislechas nó irbheartas ceannasach. Gach ceann déanta in éilíocht suimhneoí gan teorainn. Deir Chris Offutt, scríb maithir porn fabhlatha, porn taobhsí, porn fictionolaíochta, porn súmarí, porn staire, porn taistil ámtheistil is dócha, porn spíoraí, porn scéinséirí, porn zombie, porn Atlantis. Agus bin 97 amháin. Tá cúis faoi le go bhfuil an méid sin choramach agus taithí ag Chris Offutt ar thíochar athair.
Na blianta sula bhfuair sé bás scríomh Andy Offutt uacht rúnda chuir an reagrach de bhac a rá ina oifig baile a dhí chóineáil agus a dhiúscairt mar bhfuil leis. Orsa Chris thugra mé go dtiteach an cúram seo agus an dúlgas seo. Go pleaiticiúil is iarmhairt an uachta seo ná go rá Chris Offutt tiomáinte bhaile go Haldimand Kentucky dús chun aithre eiceáilig fáil báis agus an sin dul thuras uamhdóireach gan leis filis tá ag lorg focail bichéart a bheithe go mhaine féin agus nach bhfuil. Agus fágan sin go gaithfidh mé peann a áil freisin. Sé, ok. Well, bhí sé rólas agam. Oifig baile éigean nóir osclaíodh a ghoras feadh 10 mbliana agus níos mó. Agus an cuimhní cinn seo ag scine rai. Shared this soléir near baire nó nach raibh mór an baint ag an ghairsúlacht ag an ghríostocht bhó in óige an úsal Offutt le Leabhar. Is mór fad a bhain sé le cruálachta aithir agus ígó leochaileach scansrúil aithir chomh mór leis an Hindenburg agus chomh sa ainte céanam. Bhí faití sort ribh a dúirt a gráthar leis agus níor thuig Chris sin go dtí go raibh ar básaí. Déanann Chris Offutt iarracht cíal amhaint as an bhear réasúnach seo mar a scéimhlí a shaillich agus a raibh slí bheatha beag nach iomlán rúnda aige. Le an Léirmheas seo in dhá gheamh, an leabhar in dhá gheamh. Agus bin dar leis an méideama a thug sé ar Chris Offutt a Wooddale Bourbon, a neamhní a dhéanamh dá Wooddale Bourbon. Ní dóigh leis an Léirmheas go raibh cuimhní cinn cho flathúil sin tiltte ag aithir. Ach níos chuige seachtain is
Tá Chris Offutt éirithe machnamhach agus deileh. Cíanach féidir. Tá gá ferige séanta ag le fada. Bhí Andy Offutt bhíoch le gachéine a ráhaithne ag ortha a fáistí ina measc. Rinne sé soile réon ár heitin fáistí leis, rud bhrua ó bhí ceathra aige, bhchaitliceach aige. D'fholaing sé pósa bheith ganin níos fearr ach bhíonn amháin mar bhí sáirithleacht ag bhean chéile sa féin díthú siise a chlóscríomh na lámhscríomhnaí. Nuair thugra sé bheith ina scríbhneoir profisiúnta níos tríocha sé, gairmiúil níos tríocha sé, ag tréigean a phost mar díoltóir taistil áireachais, hit schaamhail himní an nós ar an teach. Agus é ag gobba go mbeidh tseicáil an seo gama leis scéal. Ghlac mé le gobba. Agus é gobba ar a chlóscríomhán hús daire bhí fáitís ar na páistí, labhairt rómhord, gairí rómhord, fiú fóla dhéann rómhord. Thóg sé go dtí sríochadaí gur thuige an túsal Offutt gur aithinn an túsal Offutt gur raibh athair ag folingt faoi thingneas dílis siceolaíoch. Ní deir sé go bhecht céir é riamh ach diailteach fábheastóir bith bhuailí faoi thuaidim má dhéanam. I rith an nóige, bhí is ag an úsal Offutt agus hiblíní, bhí tóidim do léireach chu cén slíomhethe a bhí ag an athair. Cé go raibh sé anonymous a bheith ina scríbhneoir fictionolaíochta, bhí an teach ag chur thar maoil, bhí sé ar muois le gnéasacht. Agus bhí ráflaí dul timpeall a chundé faoin slíomhethe ceart a bhí aige. Nuair a chua an teaghlach ar chomhdhálachaí fiction agus fantasíochta na léitheanta saoire bháin a bhí acu, labhair daoine eile ar na chomhdhálachaí seo le deabhas faoi na leabhar a scríobh Andy Offutt faoi na hanam cleite John Cleave. Bhaí sin an tainm cleite a bhansa leis agus é scríobh pornografíochta. Ach ní thosaíonn sé go dtí lár leabhar go dosaíonn an túsal Offutt ag plé lán eifig a athair, sé sin a bhfuil in eifig a athair.
Chuireann tairt na pornografíochta aimsíonn sé sneffig áltacht amachas amach. 1,800 punta pornografíochta. Fáin muid rins leideann íon nearabáide ó gamilisce, cháil mé písan seo. Chud mórchuid den pornografíocht seo scanrúil, dorocha, ag nochtú dúil I géasa agus I bhóréigean mílteach I Leabhar. Bhí camací Andy Offutt go chuir na camací a scríomh sé múisam faoi le Chris Offutt agus brean ó warab. Chur siad tinnis gaile orm a dúirt sé fuab. Béidir go míníonn samhlaíocht buile sádach Andy Offutt an sádachas a d'imir sé a fáistí. Béidir ná leor an porn. Dúirt sé lena bhaith go minic marach porn go mbeadh sé ina shreathún warfar. Níos tábhachtaí cá tú an cheiste chur ort féin cén tion chur a bheith ag an pornografíocht seo na gnéasacht óigeanta na báistí seo. Céir de tharlaíonn nuair is fornéis fríochta cnádathe crandóite dheir. Lán le fantasíocht fíochmhar all úfásach. Is beag an úsal Offutt siceolaíocht an siopa euro mar a thiúrfaíar in éireann ach fáin muid leid. Sin chud is trágóidí den chuimhne cín seo agus tagann sé go fáilíoran. Bheag nach faoin am chéan a thosaíonn sé déanna chuir síos a bhfuil sneffig sa mhaile, chuimhníonn sé na cuairteannaí a thug sé an Fatman. Cailiúnaí ráir a rácónaí in mhaile chéanna. Níos déanaí bhé mo thuaidim go mbeadh bród ma hisisme thuirí faoi chomh neamh chloianta agus a bhí mé. Sléid mé go nearna na cuairteannaí seo a bhatman mé chosúil leo. Ní hé sin an méid, ní hin an rud a bhí mé gíre rá, Tá mé leis céanna is. Ach, tá fánaí go bhfuil mé déanna seo. Sé, ce dúirt sé, híl mé gur hamhla sé seo mé leo. Tá mé isteach acu faoin Fatman, bheadh measach go bhharm. Béidir fiú go dánoch mé leo. Mar is an Léirmheas tá sé pianmhar seo léamh. Tríd an leabhar go léir ábh,
Airian le Chris Offutt trua éigen a bhúscailt dá aithir, agus is tócha gur bééis sin an rud is síntaí faoi leabhar seo. Agus an rud is corraí faoi. Léiríonn sé meas dá aithir as saoil an scríbhneoire a roghnú. B'fhada leis nár úspare scríbhneoir aithir. Chonaic sé gealúint is samhlaíocht torthuail visúil drámhlásacha aithir. Agus in dhearbháide tá trua aige do weigheannas aithir. As an pinos síl seo a bheith gearrtha gafa le chéasa agus fantasíocht gnéis. A chloigeann lán le fantasíocht fíochmhar bhunaithe dhíbháil a dhéanamh do dhaoine neamhar chóideacha. Bhí trua uafásach agam don duine seo a bhair leis na haomhanaí seo ina shamhlaíocht gach lá dá híl. Ní raibh is agam go dtí seo chud dearóil agus a bhí síl meathar. Well, sin an méid, gur ma hagah as séisteach liom, fás agam gur bhar an Léirmheas sin beagání níos faide ná mar a marthachtaí go ná. Ach tá súil agam gur bhain si bheas tainmheas nó a laid úsáid. Tá sin na láálainn an seo nó dhearsaí, tá spéir gorum agus bhí cógáil siúl, cógáil litríocht a Gaeilge mar a Harlaíonn, Layman College an deireadh seachtaine seo, áite mai mise mé féin a tuairt páipéir leabhar Liam McCoil Fontenoy. So sin méid, tá súil agam gur bhain sibh tainmheas sin, agus go mbeidh muid ag caint le chéile arís sar a bhfad. A mé leisce. Idir an dá líon, bíodh lá deas agah agus beannacht déarmh go léir. Slán.